Arkadaşlar biz yanlışlıkla videoyu bitirmişiz. O yüzden part 2 yaptık. Şu sular olmuyor ki. Evet, çok sulayım. Çok az daha bıraksın ama bir defa sade bıraksın. Zaten su var ya. Şurada bıraksınız var. Suya koy. Su fazla geldi. Ay elim krem gibi. Oluyor. Biz biraz daha döktük arkadaşlar su bu aksedilen şeyden. Ay oldu. Vallahi oldu arkadaşlar. Bu kocaman oldu. Evet, büyük oldu. O yüzden ben bunu bir ikiye böleyim. Böldüğüm parçası benim olmadı. Ama gösterelim slime'ımızı. Ama açılmaz bu büyük ihtimalle arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Çok cıvık cıvık. Bu krem gibi. Benimkiler hep düştü. Benimkiler elden kayıyor. Elden kayan cıvık Bekleteceğim. Elimde bekleteceğim. Ay eline gelmiyor ya. Kayıyor. Elinde beklet. Elinde beklet. Kuruyor. Yapışıyor sonra. Bildiğin slime'ını elinde bekletti. Yani kayıyor şey ya. Ben suyu sıkmayı tercih ediyorum. Arkadaşlar oluyor. Tamam, oluyor. Arkadaşlar bu arada biz de yavaştan bitirmeye başlayalım ama azıcık da oynayalım. Çünkü daha yeni oluyor. Ben şimdiden bir söyleyeyim ama videoyu 2-3 dakika sonra bitireyim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz ve böyle çok güzel slime'ların devamının gelmesini istiyorsanız yani lütfen basıp kanalıma abone oluyorsunuz. Ve hashtag Duru ve Yağmur'a karşıyım. Duru'ya karşımda. Duru'ya karşım yazınca hem Yağmur'un aşağı atıyorum şu bir şey yapabilirsiniz. Hashtag Duru'ya karşı böyle birleşik arkadaşlar. Tanıtım videomda gösterdim zaten. Yazıp atıyorum. Yağmur'la Duru şunu yapsın. Avluda kalkıp su içsin. Sonrasında biz bunu Yağmur'la yapacağız yani arkadaşlar. Avluda kalkıp su içmek mi? Yani istediğiniz diyebilirsiniz olsun. Biz Yapmaya yapmaya çalışacağız. Suyu dökerim, düşerim. Yapabildiğimiz kadar yapacağız arkadaşlar. Biz illa Şu an benimki bu arada slime oldu bile. benimki de arkadaşlar. Oldu bile. Neyse yeni bir şeyin de haberini vermiş olayım sadece. Güzel kokuyor gibi. Kokmuyor bence. Açılıyor. Benimki çok güzel kokuyor. Arkadaşlar benimki açılmaya başladı. Benim elimde dalin olduğu için çok güzel kokuyor benim. Evet. Bu elinin cansını da yıkıyor. Koktu. Arkadaşlar güzel olsun. Gel bir açalım mı? Açılıyor. Arkadaşlar çok mutluyum. Ve arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Bize destek yapacaksınız. Evet ama çok garip bir Arkadaşlar videoyu artık bitirelim. Görüşmek üzere. Açtım.